behave. Did you understand? If you leave area, anything wey concern that space, especially that department where you feel say for drop your pen, you shouldn't be involved in it. God bless you. And good. Let's assume that he her own has a, let me say, a concerned mind, like he's still interested in that foundation. He her own, if he doesn't have anything in mind, she would have climbed up day before yesterday. No, they're blind. ERYO. Ipamudia, Benemeje, why agree o? Because they see all these things. It's near matter now. You want to talk so. Now you want to talk so. He and oh, there me be hoy. She should have volunteered. No, you no do, no do say. But epa, I want to help you. Do you understand? And or maybe when it's okay. Everybody are human. Did you understand? Maybe trauma or wherever. And she promised to carry out a mission. Ona disappoint, Oma carry out a mission. Did you understand? Epa, on epa na guijo, epa gi guijo. He always went up and said, "I am sorry." Epa disappointed that lady. About 3 points, hello, all right. 3.4. Ora wash you know there. He her own left. Hey. Even for her as well, Vivani, no na very remember where. Emini ebe, okay, let me just stay clear from these people. Ni get some paper, ni get test paper. That money that was being sent to me the other day. He must send it. He and O did not do that. Did you get me? To be honest, even if history has been repeating partner, he and O was trying to take advantage of that. Enoge has been avoiding he and O. Wala wo wo wa go side we ba. You understand me? Wa judge a matter now. Wa ga say no ruo wa. No e wa e ri ba e na. Wa ga tell no je. You understand? And another thing, Epa Enoge, Lawowo, the way I see Inaho, Inaho is a very quiet person. Laho, you have once praised her that she was sincere to you. She was transparent to you when she was under you. You have to forgive. She is sorry. Forget him near Tama we yeke Lawowo. We ho, woman ho. That is why pani na taiban, as wife na taiban where you are a leader, you should behave like a leader. E o we block e woman ho. And here, oh, please, I will drop a pen, ebeke, I stay clear. Anything that concern that platform, please stay clear. Lawo. Godfather, I fit talk, Godfather. Kuna problem fit permission. I fit talk. Madam, madam, you will say, when you will say that they avoid your own, you fit tell us wetin your own do and wetin they avoid your own. See, na no fit dey, if na dey fear people, me na dey come and come dey talk. If na dey fear me, na, e no get, na God go punish you, see am. Na disgrace dey enter your body so. Elebe the grace. Na disgrace dey enter your body so. Disgrace na dey enter your body so. Na mama show enter the worry you. Who are the, who are those? Na mama show enter the worry you. Ogo ogbiju e. Na mama show enter the worry you. So mama show enter the worry you. Enoge, dem dey talk now. Na you go dey mention him this. Na him our head go kill you. Enoge, leave him. Na him our head go kill you. Enoge, na him our head go kill you. Wa gbe o. Wa gbe o. Dem dey prepare you. You dey mad? Ogun dey kill you. You dey craze. Who be that moderator? Who be that moderator? Topo dey punish your papa. Ogun Who be that moderator wey dey mute Opolo? Who be that moderator? Your bed wey be like burial eve. Who dey put me? Who dey put me? Ogo Ogbiju e. Idiot. Godfather, comot for here o. Ogun Ogbera, you dey mad? Na jealousy go kill you. Na God head dey worry you so, Miss God head dey worry you. Godfather, go market. Godfather, go Oka market. Go Oka market. This foolish man be so. Tell me wetin I wan do you. Dem dey say, Godfather, go Oka market. Go Oka market, Godfather. Na him I always spend the money for you again. No, look your face. Na him I always spend the money for you again. Well, make you go work. Make you go work. Go work. Go work. You wey no get respect for women. You wey no get respect for women. Go gbiju ẹ. Your papa wey take Cadillac key. You wey You are a natural betrayer. You betray Monica. You betray the Murphy. You betray the Wisdom. You betray the Iyafe. You betray your godmother. Wa fi agbogbo ọgùn ẹ. All these useless women dey sugarcoat you. All these useless women dey sugarcoat you. Ogo ọgbẹ pàjù náà ẹ pa. You na epa, you Go on your platform. Na your platform be this one wey gbe wa. Go on your platform. Go on your platform. Ogo gbiju I no give. Comot for here. Ogo gbiju I. This one your platform. You craze. This one na your platform. You wey be 419. You wey be thief. You wey be thief. Oji. Mugu. Stop dey give them money. Stop dey give them money. No get no sugu. Why you take that? Ayoyo wa. Why you take that? Oje boss. Oje boss. Oje boss. Baba Olara ni Oje boss. Lazy human being. Wa gbe o. Baba Olara gbe. Na him I go kill you. Na him go say when we go kill you. Na mama soro na go kill you. Impersonator, impersonator. I no get wey dey impersonate. No man. Impersonator. You may go there. Your sister born, you go collect your husband. No dey born you. You na impersonator. You na impersonator. You dey impersonate. You dey impersonate. Dem no dey donate for you again, you dey cry. You dey impersonate. You dey impersonate. You na impersonate. You dey impersonate. Dem no dey say you dey impersonate. Dem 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 say you dey impersonate. Leave that junkie. Dem say no get dey impersonate. Who be that junkie? See this mumu. You don catch go school. You don catch go school. Yeah, no, no, children dey school, children dey school holiday. Children dey holiday, children dey holiday, children dey holiday, children dey holiday. See this useless man wey no wan work. You dey find those people money wey wan dey chop. Wetin be 10,000 naira na today go kill you. Na him I wey no get work. My brother, he say dem no go fit deport am, say they carry children dey go. This one no fit respect him wife. This one wey call wife ashawo. You are a mugu. Na today go kill you. Albanese, Pakistan, Albanese, Pakistan, Pakistan, Albanese. This idiot human being. Lazy human being. Albanese, Pakistan. Dey find money. Afghanistan, Afghanistan, Pakistan. You wey fit call your wife say, "Never see you." Pakistan. Who come be your own? No go fit saga. Who come be your own? Who come be your own? Person wey fit saga him wife. Dem dey beg this idiot. Person wey Epa, epa, epa. You never fight comedy. Which shey, epa, you are a mugu. Who know you? Now you have to go and work. You don cast. Hey, no, you don cast. You don cast. Ooh, you don cast. Pakistan, Albanese. Lazy man dey do here. Lazy poor man dey do up and down. Poor man dey do up and down. Because of a pa, you don get wahala because of a pa, you don get wahala. Poor man dey do up and down. Go work, you G. Oji, foundation money na. Kopolo, dem dey answer no get say who place metal for your head. Dem dey answer no get say who place metal for your head. Water, water, water. Dem dey answer who place metal for your head. Who place metal for your head? You say na yesterday. Garri, water, water. See mumu. Water, water. When I go die, come and Yes, you say na yesterday dem place metal for your head. When I go die, come and tell us. Dem say na my zone head. Na my zone head. Na place metal for your head. My zone head. Stick your leg. Water, water, garri, garri. When I go die, come and You wey dem move for mouth. Wey dem move for mouth. Oni, give me head, give me head. No be camp dem for put you for aye, no be camp. Give me head. No be camp dem for put you for aye, no gbe o, no be camp. Give me head, give me head. No be camp. Which Kokoma water dem don generate am o, Topolo, dem don generate am o, dem don generate am o. Water, water, water. Topolo, Topolo, dem don generate am o, dem don generate am o. Water, water. Ogun ọgbiju ẹ. Your mama wey dem fuck for that ground. Dey see this poor man wey mama no get house, e dey do donation. Which one your papa get? Donation go kill you. Which one your papa get? Na him o. Which one your papa get? The good wey the good wey your The good wey your He say. He say they carry children dey go school, say they no fit deport am. He say they carry children dey go school, they no fit deport am. He say they carry children dey go school, they no fit deport am. He say they carry children dey go school. Which children dey carry go school? Which children? So na thief. Monkey, thief for where? What's your foundation money? He say they carry children dey go school. He say Moko no dey go appointment. He say he dey go appointment. He say he dey go appointment. Punish that your pikin wey dey Nigeria. Make God punish that your pikin wey give you your pikin. You go. No, I don drop there. I be no dey here, so I no go lie. I no dey here o. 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 No, e don do, e don do. No, no, I no dey here since. No, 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 no. Garri, garri, water, water. Ego ogbuwa. Who see am dey? Godfather no dey drop us again. I want do am for Okay, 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 okay. Garri, garri, water, water. See your foolishness. Why you go join cult for Europe? Why you go join cult for Europe? Why you go join? We Garri, garri, water, water, go gba. We push them. Garri, garri, water, water, go gba. Where for see Kokoma give it for Europe? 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 Where for You wey no dey proud of wetin you join. You wey no dey proud of wetin you join. Lucky, lucky, never dey don. Enoge, na where you for see Kokoma drink? You wey don play FM, you wey don Where you for see Kokoma drink? Where you for see Kokoma drink? Eye water, eye water. Where you for see, where you for see Kokoma drink? Where you for see Kokoma drink? Eye water, when I give Lucky eye water, Who give you Kokoma for Germany? Who give you Kokoma for Germany? When I give eye water, May God not let me do it, juice. I say go mother room. Mama Laura say na I give you money, take join cult. Mama Laura na help am Enoge. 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 Na sense baby na ya for here. This guy. Mama Laura na help am Enoge. You go suffer, Enoge. This TikTok, you go suffer. You go suffer for this TikTok. You go suffer well well. You go suffer. Because of 10,000 naira, wetin be 10,000 naira? 5 naira. Enoge, alaroro, alaroro, Enoge, alaroro, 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 na you be alaroro. Lazy human being. You be alaroro. Enoge, you are a lazy man, alaroro, you be alaroro. Aye no accept you. Aye no accept you. They no accept you. They say you be obote. They no accept you. They say you be obote. They say placement for here. They say you be obote. He dey prison, Amani. Amani dey prison, Amani. He dey prison. Wow, you wey be bad. You wey be bad. You wey be bad. You wey be bad. No be go to the shade. You wey be bad. Go go ogbu eh. You are a mugu. See this idiot wey no know, wey no know. Asi na osioma yeke, Enoge, Enoge osioma yeke. You don fall for prison. You don fall for prison. Enoge, I no be your mate o. See, Godfather, you know I call. Godfather, Godfather, you know I call. Me na ask this guy say, wetin your own do am? Me na ask am say, wetin your own do am? He say you get a lot, you get a lot. You are a fool. President dey come, president dey come. President dey come. See, this guy, this guy no love, he no love anybody. 5 seconds says what? May you first shut up your mouth, mouth first drop you. If you dey lose us, if you dey lose us. Eh? You dey craze. May you shut up your mouth, who be this one again? If I throw this donkey, come here, shop market. Ashawo, ashawo. Ashawo don come o. See, you know what? How the world finish like this? You know what I call? You know what I call? All these women, all these women, they wan call the, they wan call, they wan call the papa this woman rapper. This one wey dey carry children dey go school, they wan call the papa am. He no do this man anything. Wetin be 10,000 naira? Wetin be 10,000 naira? Money wey no reach 5 euro. 5 euro, now you dey carry person come and say, you dey talk about me for back. Where you dey vex for Yahoo be say, since when Yahoo take comot for that platform, nobody donate money again. Na Yahoo, Yahoo open many people eyes. Since when Yahoo take comot for that platform, you no dey get view, na view dey cry for. Ogun ogbu ẹ, na view go kill you. Na view go kill you. You are a useless human being. The day when you betray me, your own, because of your I tell you, you no hear. See, because of your wuruwuru, Presido, eh? I go comot. When I wait, oh, everybody dey blame me say I dey bias. I beg, I dey come. I wan clear something. Carry her come now. Carry her no dey come. Carry her come. I go carry car comot for road. I park my Carry her come. No, make you wait for Godfather. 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 See. Na car I go carry o. Godfather, see. I know it's not for a back. Na e dey here. Make e come. Make Seriko come. Make Seriko come. Make e come do saga. But this one, this idiot wey dem go thief boxer give me dey wear. What cause they come dey talk? They go dey call like pa. They come wan lazy my pa. If I no get, you never fit call your husband pa for house. They come wan move. Na which one be you set him up? Who you set up? Who you set up? Who say you set up? Na who go kill that person? Who dem dey set up? One idiot. No set anybody up. I no dey here now. Person dey feed you. Person dey feed you, Godfather. When we take come, wetin he expect? You wan come support am? He as well. No, no. See the truth, eh? The truth, eh? Why I no even think anything? Because when I dey here, they dey here. They never talk that time. That's the truth. See, when I dey here, una no talk. Everybody on mute. Na one after the other, they call it. Godfather, see, Godfather, wait, ma tell you something. Eh? Now, if you and him, I no dey again. Listen, listen. If you and him, I no dey again. If him and him no dey, him and him no dey again. Person come tell you say when he send money come, no be say him and him chop the money. He say him and him no tell am say somebody send money, make he thank the person. Him and him come dey take the glory. But everybody wey dey donate money since then, they dey thank this idiot boy, so they thank am. That one na number one. Number two, the next thing you say person he buy, he sell for person, the hair no come. Wetin concern hair? That's how woman call you say, that's how woman call you say, na he send the money. You say, I no vex o. My sister no vex. Why I no know, I no tell me. I thank you. God bless you. Finish. Why you go dey carry the lady dey come? Wan come dey embarrass am say, you no tell me, you no tell me. One mumu. See, I no be lazy man o. I wan go do my shoro, Godfather. Later, I don come do my purpose. I don come. I no wan make dem come dey thank this mugu. I don come do my purpose. I don finish my work today. Na sha o. Okay, na your work you come do. Yes, na I just come let dem just dey papa the idiot. I wan come let dem know say no level for am. No, the truth, I no know wetin happen o. Like, no worry, me don. Wetin dey happen for here? Wetin dey go on? More than this thing. Me don. You dey go na gift you come beg for here. Godfather, this matter no concern you. Godfather, na saga we dey do. The matter no concern you. Na saga we dey do. We no need peace. Me no need peace. No, but when I dey here, when I dey here, so una dey, una too dey here. He dey address my president say, the lucky nice, he dey craze na him make go say. Can you imagine? He dey call my name anyhow. You no get respect. You wey dey put for court for Mama Nora kitchen. You wey dey put for court for Mama Nora kitchen. Dey say the lucky nice. You no get it. You dey mad. You don jump gutter. You are a mugu. You dey disrespect me o. No get respect. But father, why you do two in one? Two in one wetin? Wetin I do two in one for? Make go bring the second corner. You know say na school you explain for me now. Why two in one? Why two in one? Which one be two in one? Wait, the palok you na saga. You, e concern you. I just dey laugh, e no give. No comment section because you no dey talk straight. I'll go watch it. If I end the laugh, I'll go watch the record. I'll go watch the record. Na so so laugh I just dey laugh this, e no give. So so laugh. E your run. Where you dey run dey go? I'll go watch the record later. See, mo say the truth, eh? Him own collect well well because of Enogie. Him own never supposed to bring in, Enogie never supposed to bring him own saga come TikTok. Franco Mozwo, Franco Menwa, saga him own. Na because of Enogie with the saga him own. You bias, so ma let you know na mo talk. Me dem no tell your moderator me no remove me. Yeah, you bias. So they no remove you. I no even get moderator again. Okay, no, Tompolo na moderator. Anybody me wan come support Enogie. Tompolo na moderator. Na me dey tell you. I said Tompolo dey remove everybody. Oga, if you wan support Enogie, oya, I dey here. No be, I don remove am. Make you talk, talk. Thank you very much. I dey here, dey curse me. I dey here, curse me. I dey here, curse me. Wait, I no be say curse you. I no come for curse you. I just talk wetin happen. I see two people, two against one. I see here. Tompolo, you no fit talk say you no hear. Wait, me no dey here. Na me wetin I dey ask. Why tell me two against one? Wetin happen? Wait, wait. You for come country. Okay, hold on now. Hold on. Lucky Nice, make you rest, make you cool down. You hear the chat. Na you the chat. Which one dey say make cool down? Wetin you dey talk on your mouth? I thought you be my boy. Wetin you try? What is what problem? So talk. You for come support Enogie now. Thank you for the cap. Thank you. Now they talk, so they no bring us up now. Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? Okay, ma tell you wetin happen. You curse me now. I ask them, wetin me do for inside? Wait, wetin happen? Wetin happen? Wait, I might tell you what happen. As the saga wan comot, as the saga wan comot, you comot. You say I dey go market o. Anything more Which I be this way? I take comot. I be person wan go comot for road. Maybe every time they come for this talk. Okay, I block my neighbor before TikTok. I agree, I agree. Now so it happen. But you comot now, the two people, you leave one, one na moderator, the other one no be moderator. Once the moderator see say people may like come up, want dey attack am, he go drop them, he go leave only and Lucky Nice. Now wetin happen? But when me come up, I no even know when I come back, I don't know wetin happen. You know, someone I take drop everybody. When they take us say I see am, but when you bring them up, you bring up, you bring up. Me know say the thing wan happen. Let me drop all of their circle. No, I know say you no. Na so that was he come up and say I put up my head. I don't understand. I know say you don't know, but you come back again. You bring. I don't know. So why no one come dey blame me? When you come back, you bring Tompolo up. No be I leave them. You come back, you bring Tompolo up because he bring Lucky Nice. Na lie, na lie, na lie. Na boy no be I first bring up. Okay, no lie for that one. Don't lie for that one. No lie for that one. If you no lie for that one, when I come up, I no be I first bring up. I no go say me I leave them. Insult me. Insult me. I run. Who dey just na godfather cause everything? Una see, eh? Which one be godfather na here? E be like you want me I block you. Who be that idiot? Me I block you. Godfather na here. Forget about here. Me I block you. Me I your father idiot. Na block I wan block you. Na God go punish you. Na God go punish your papa for that thing. I dey here, you insult me, I no comot. But Godfather, wetin happen be say once Tompolo just come outside, you know, no be say he come to ask question. He just attack Enogie once. Na wetin happen if you no know, na go look am back. When me dey here, you dey hear me so? When me dey here, you dey hear me? I dey hear you. When me dey here, Tompolo Lucky Nice, all of them dey here. But when you come just now, no be Enogie say make you leave us. Even with Lucky Nice, even they get issue. You can't use Lucky Nice to give example. You dey get me so? Why you remove your moderator? I remove everybody from moderator. You remove everybody. Godfather, he made mistake. He not supposed to call my name like that. Supposed to say Presido. Na wetin vex Tompolo. Yeah, me respect. You na who you Presido for? You be Presido for yourself now. You be Make you insult me now. I dey here with you now. You no fit insult me. I say shut up. Okay, me shut up. You don dey talk say you be Presido for where I dey. You say you be Presido for yourself. Go look now, na fake account now you dey. You dey go look now. No, yes, na schoolboy, na schoolboy. Na fake. Schoolboy, na schoolboy. Na Enogie squad be this, so na you go dey see put am for here. Schoolboy, I don't know the boy. I don't want call the name. Lucky Nice, shut up there. This person, eh? Shut up there. If I lucky, you know, the boy dey Nigeria. Shut up. Shut up when you dey talk. I no dey hear you. No, may I tell you, the boy dey Nigeria. Na him know, e no concern me. Godfather, no cast me, no cast me. Don't do it, don't do it. Forget. Don't do it. Okay, you dey fear for me with your voice. I don't know you. Okay, you dey Nigeria, dey insult me, abi? You even know the person. You even know the person. You never call the person before. I better pass me dey one room for Italy. How many room you dey? But they no dey seize light for where I dey. I better dey here than dey here. No be Oscar, no be Oscar, no. Na darkness go kill you and Tinubu. Na darkness go kill you and Tinubu. Solar 24 hours. Solar 24 hours. See, because if they catch well, when you take saga your sister, your sister go run for TikTok. No, leave her, I go know her. They catch that person, your sister go run for TikTok. No, leave her, leave her. You want be your sister for problem? Me no worry, me no worry. No, no, no. You even know your sister husband, you no agree, he go beg you. You, na me dey tell you now, Godfather, he go, e matter go land on my WhatsApp now, me no worry. Ah, this TikTok just sweet. If una dey like, una dey curse me for comment section. See, wetin una need to know about Lucky Nice, curse no dey pain me for body. E don tey when I dey collect curse for this TikTok, I no dey hear o. See, me na no vex. Godfather, good afternoon. No vex. Good afternoon. You know say when this thing happen just now, Epa Enogie dey talk. E dey give everybody, they dey ask a question. E dey answer small small. E dey give everybody answer. You understand? Before this Bros Lucky come, e come see that they not so. When that man, no one know wetin dem go call that man. When you take call your stand, now you come take spoil everything. I know say you no dey here. 'Cause na Epa Enogie say make you carry them come. You no dey. I know. Na Epa Enogie say make you bring all of them come again. Now I drop everybody. Now I bring them come up. Now I bring them come up. Oh. Yes, yes. When you bring them, you come for carry Epa Enogie come. Na Epa Enogie come say no, no worry. We will talk. You understand? Enogie dey here since you no tell am say Enogie go and work. Me, I dey work. Na Enogie go tell me. Only that, abeg, talk to me o, because everyone don talk wetin enter my ear o. The rest of them now, they wan set me up o. Then make I no dey host, I no dey do TikTok again. Dem wan set me up. Since I put account number for you, na 200 naira una dey send me. Na only one person send me 20,000. Talk to me, Honey Love. Honey Love don comot. What chairman? Host mute. Okay, I don mute. All these moderator, the day wey dem go catch una, eh? Abeg, una wan put me for corner o, me dey beg una o. Governor, me know say na wetin una wan go dey talk today. Godfather is bias, is bias. Me think say unless na fake account una go use o. Say my guy say he na 001. Why 001? But if you no fit defend the way I take dey bias, eh? If you can't, if you say, if I see, you see, if I hear say Godfather, you are biased, eh? If I no see the way I take dey biased, eh? Unless na fake account you wan use. They talk say I dey bias. Wetin don happen now? They don dey explain the meaning of bias for me. For the matter. You dey bias. That guy shine. Okay, I step up, come dey blow. Why? Because I dey do TikTok saga. Na wetin make me talk to am. Na for your living with people, na for not talk. Una just dey talk the next thing. Yeah. You dey talk. Na you your first starter now. Dem no go sit down one. Dem dey talk normal issue, sha be, yeah. Now, but if I hear call for you, you go run o. You never know how to run o. Yeah, you need to run well o. Because I dey hear say dem say Godfather, Godfather set up. Why I set up? Me even know say Tompolo go come up. I no even dey when Tompolo dey there. But when I dey, I no even talk next day. Why you no leave them one one? Godfather, you dey bias. Look at me, you enter, see wetin you dey talk. Yes, na me talk. Madam, na you say make I go work just now. You dey work, you dey work. No, man, next person. You dey work. Una be there, una dey talk. See your glass. Watch your mouth. You dey work. Baba. Yes, yes. See, madam, person your day, una go dey look for trouble. When person you come, maybe your husband dey work. Which work you dey work? You dey here dey mumu. You dey here dey mumu yourself. See glass. See as, I know which kind glass she put. See the way make person you ugly. You be like ape. Woman, you be like ape. And I must put that one for us, so now I must put that one for us. So, hi, my God, men don suffer. No, no be more see where they put to. You want to, no be more see where they put brick. You know say, mama, I block you. Now God go punish your papa. Godfather. Now be mute around, you dey mute now. You all comment anything criticism for you, you block you. You dey crazy. I want to do all those ones. See, I know say you no know your mate. Bros Lucky, no vex. You know say you be dey here since now. But when you see am say Don Polo come, you for like tell am make you know, because una dey here since now, una be no dey insult each other. E no get wetin Godfather do for this matter. Make I dey drop all these people. Even when Godfather Why you remove your access? I'll give all of una the access back. That's when they continue to drop people. They say, so that you come be like say they say I dey bias. Small small, because you dey So that your network is bad. Na lie, my network good. I even see the way Panoge take dey use it dey make example just now, but when Don Polo come, you for talk to am say make you no I'll give all of una access back. I no remove moderator. I'll give una back now because of the way the matter come dey go. Edo baby, when Godfather come, Godfather drop everybody. Na Enogie say make he leave them, make dem do am for here. Una good morning. Una dey hear me? For my time. This matter so, man, I no dey o, I no dey there. Godfather, I no dey for this matter o. Wetin me talk just now? After the live, I go listen to all the recording. Make I no fuck up. Godfather drop everybody. Na Epa Enogie say make Na so me. I go listen to all the recording. So those say Godfather dey bias, so Guna go kill una o. You guys cannot set me up. They don't born away. Dey bias for here. They wan do the saga for your platform. Now leave them. Una know say Tompolo and Lucky Night na different person. You understand me? When me come here, I mute. You dey get me so? Now wetin una need to dey know, me and Tompolo na different person. No dey do me Tompolo take dey do things I take dey do my own. But when you dey here, you no talk. So No, me I no talk. But when we Tompolo come dey get argument, na wetin he mention come make me talk. If I just leave that side, I go saga Tompolo. Na wetin he talk, na make me talk. And for your leave them. You get me so? We dey get conversation. Why you dey play another one? Hello, una dey hear me? Hello. Hey, Dan, na me God. Hello, Godfather, una dey hear me? I hear say they say no get come to saga. Godfather, go, but why you not share for me? Eh? Godfather, you dey hear me? Okay, no get your platform. Not share for me. I come saga am. Okay, what you say? Okay, Godfather, wait, what you do so? I want saga you put. Saga dey your junction. You know say that I no get dey your platform. You no share. Which kind thing be that one? No, either wait, no let Enogie matter. Me na know me wetin happen. Be nice, oh, be nice. Why you go do saga be nice? Because you know say you no be saga me yesterday. Godfather, I know say you no get dey here dey do saga. Okay, wetin I dey do now? I dey Adoro Junction. Eh? Okay, wetin you dey talk? Abi na my network? I no dey hear you o. You no dey hear me? Who shall be say you no dey hear me? I said you no get call your platform, come do saga, general saga. Wetin dey happen? Be nice. You no dey hear me, Godfather? Wetin you talk? I no hear you. I say no get dey your junction, no get send request. Ogun Ogbera no get send request come. Dem dey talk. You no dey hear me? But wait. Eh? Na now I dey hear you. I be no dey hear una o. I say Enogie come your platform, come do saga. Why you no share for me? You know they say Enogie. No be nice that hear you pass. Ida, hold on. Wetin dey talk for here now be say I was not here in Bonemedo, but Lucky Nice were here. You know say Lucky Nice, and I tell that sometimes Lucky Nice get sense. Forget say sometimes you go just catch one person dey fear go am wey no do am anything. Lucky Nice put himself here. You understand? The problem wey dey, what I dey tell Lucky Nice, I don tell Lucky Nice, if you want Lucky Nice, if you want me to like you, if you want me to like you tomorrow. Wait, wetin you wan like me for? You wan go Mommy Joy, thank you. Wait, remove What's not here? Enogie dey see where I am. I go that side. I wan go catch up for that side. Enogie say request Enogie. See, let me tell you something. Identity that control your Binance, Enogie matter. Mona dey dey. Me na, you no go send me that. I go saga Enogie for this side. Enogie go Enogie. Ethan, where they say Idemo go meet am? Where they say Idemo go meet am for there? I don comot. Where they say e dey? Tompolo dey bring enemy. Tompolo dey bring shame in your. Binance, make you let person hear what you wan go play game. You go.